timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammineq pissanganarsinnaalluartoq malinnaaffigilerparput. AIK Qaqortunik Atassut Maniitsormiut, Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Taakku unammisassaat maanna anigallareerput. IT-79 Nuumminngaanneersoq unammisussaavaat. Una unammineq uani pulje B-mi qanoq inissisimasoqalerumaarneranut apeqqutaaqataasorujussuuvoq, taamaattumik una unammineq sioqqullugu uani puljemi inissisimanerat takoqqaalaassavarput. Aap, tassani tassuunnguaq takujumaarparput uani arsartussat aniatinneqarallarput ilaatinneqartussaassagamik. Suu, tassa uani puljemi IT-79 aajuna siuttuugallarpoq arfinilimmik pointeqarluni. Taava Nagdlunguaq Aqissiarlu pointeqatigiipput. Isertitsinerilli, isertitsiffigineqarnerillu najoqqutaralugit Nagdlunguaq tullersortaagallarluni. Kisianni uani unamminermi Aqissiaq IT-79-imut ajugaassagaluarpat. Unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unamminermi aallartittussami Nagdlunguaq I-69-imut ajugaassagaluarpat. Arfinilinnik pointillit pingasunngussappat. Unammersuartarnermi arsaataq kattuffiata KAK malittarisassaa malillugit nalunngitsoqarnerani siullertut qiviagassatut allassimavoq pointikkut inissisimaneq. Taannalu atoqunnaassaaq. Pointeqatigiit pingasunngussaagaluarpata taamaattumik qiviagassaq siulleq tassaavoq imminnut unamminerminni qanoq imminnut isertitsiffigisimanerat. Målimik ataasiinnarmik Aqissiaq Nagdlunguamut ajorsarnikuuvoq. Taamaattumik målit marluk minnerpaamik Aqissiaq ajugaasariaqassaaq uani unamminermi Nagdlunguaq qaangerniassaguniuk. Suu, kisianni tassa aamma unnugu Nagdlunguarmiut I-69-imut isertitaa aamma apeqqutaasorujussuuvoq. Suu. Taamaattumik Aqissiarmiunut oqitsuararsuunavianngilaq una anguniarneq semifinalimut. Suu, eqqarsartaatsikkut aamma piumaffigineqarneq annertuvoq. Suu. Taamaattumik pissangatitaaniarunarpugut. Suu. Tamaviaartoqaq. Aqagu aamma arsartussaannginnamik taavalu semifinale siulleq tallimanngorpat nalunaaqutaq arfinermut aatsaat pisussaalluni. Malik Mikaelsen ippassaq IT-79-ip Nagdlunguamut ajugaanerani pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. Kisianni aamma tassaniippoq nummer 9-mik kiatsilik Hans Karl Berthelsen. Iligiinnaq aamma pingaarutilerujussuaq, taamatuttaarlu nummer 33 Kaassannguaq Zeeb. Qatanngutigiit angutitaq Nukaalu Nuka Aapia Broberg aamma ajunngivissumik arsaqattaarput. Ullumikkut kikkut piareersimalluarnerunersut pissanganarumaarpoq takussallugu. Aqissiarmiut nilliaqatigiilerneranni taakku arsartussaat takusinnaavugut. John Carl Lyberth målimiittuussaaq. Ulluni siuliini Nicky Petersen nummer 9, Nathan Møller nummer 7. Kiisalu aamma inuusuttuarartaat Kikki Dahl nummer 8-mik kiatsilik arsartuaqattaarput. Tassa uani paarlaatteqattaangaatsiartussaassapput nukiit agguataarniassagunikkit. Suu. Uani unamminissami soorlu kampi siulleq takugipput naligiikkiusorujussuuvoq aamma tullia. Aamma uani taamaariaannaavoq. Ullut pingajuanni, ullut pingasut tulleriillugit unamminerit naligiiffiusut sakkortuut. Suu. Aqqusaarneranni minutsit 10 kingulliit pingaartumik immaqa mumereernermi. Immaqa ilaasa timimikkut malugisimalissaajunnarsivai. Ilimanarluinnarpoq. Kisianni aamma uani NûA eqqaasat Aqissiarmiut eqqarsartaatsimikkut piumaffigineqarnera annertuvoq. Isiginnaartorpassuit aamma piumassavai ajugaasariaqartut. Aamma angerlarsimaffimmi arsarneq taanna aamma nukinnik tunniussisarami. Suu. Pissanganartorsiortitaariannaavugut. Uani unamminermi aqutsisuussapput Jorsu Poulsen. Aamma Poul Olsen. Uani isersimaqqaartussat Aqissiami siullermik John Karli målmandituaagami isersimalerpoq. Taava Nicky Rosing, Ivan Christiansen, Kiki Dahl, taavalu Nicky Petersen. Nicky Petersen, ja. Illuatungaanilu IT-79, Joorut Kreutzmann. Målimilu aamma Malik Mikaelsen, Hans Karl. Aamma isersimavoq nummer 8-lu. Sukkasuumik aallartipput. Tassa Marco Lynge, nummer 8-mik kiatilik isersimaqataavoq, taavalu René Lynge Thomsen. Ja. René ukioqqortunngikkaluarluni aamma akisussaaffingaatsiarsuarmik IT-79-imi unammisaqattaarnerat ippassaani aallartimmatali tunineqartarpoq isersimaqqaartuukkajulluni. Isersimaqqaartutit uku allannguallatsissimavaat. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Tassa ippassakkunni IT-mi Joorut Kreutzmann isersimaqqaarneq ajoraluarpoq. Suu. Massakkut isersimaqqaartippaat. Immaqa nalunnginnerupajaarmagit. Aap. Taanna taktikkitut atugaasimassaaq. Aamma illersuillaqqikkami nalunngilaat Aqissiaq uani unamminermi pinngitsoorani tassami isertitsinertariaqassasoq. Una semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaq uani pineqarpoq. Iluatsinngikkaat IT-79-ermiut Aqissiarmiut aallartipput. Sapinngisamik sukkasuumeerniarsaralutik taama isikkoqarpoq. Aap. Nathan Møller. Ja. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Nicky Petersenimut. Sali Clausen. Nicky. Nicky siumut. Naatsorsoruminaatsunik iliuuseqallattaasarsimammat unamminermi siuliini takussavarput uani unamminermi sumik pooqattaminiittuuteqarnersoq. Ilumut soorlumi piumasorujussuusoq aasiit. Iluatsinngitsooraa. IT-79. Aap. Iluatsinngikkaat Aqissiarmiut sukkasuumik. Petersen periarfissarsiorpoq Nathan Møller. Aasakku pinaarlugu. Kisianni Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aammi. Pakasangajavippaat. Aap. Minutsit marluk malugerpianngilagut. Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Aamma arsartuarlallit ataatsikkut Aqissiap taarserpaa Kaalaar Pavia Lyberth nummer 18. Isersimavoq aallartinniarnera paamaarunneqarneq. Suu. Taanna IT-79 aallartitut sanngortinneqarnerani kinguneqarpoq. Suu. Ilaatigut aamma arriisaatuulertaramik. Aap. Taanna pinaveersaarniartuarpasippoq atornerit. IT-79 periarfissarsiorpoq. Mika Pia Broberg. Angutitaq Brobergimut. Angutitaq isertitseriarpoq isertillugulumi. Tavanngaannisaaq. Suu. Ajornanngilaq målmandip siulissaarpasikkaluarpaa. Ajornanngilarujussuarpaa måli siulleq. Uani immaqa takussavarput. Aap, aajuna. Aana. Qeqqa siumut qaangilaannguaannarlugu. Suu. Ja. Dommerip. IT-79 ajugaagut tassa semifinalimut angutissaaq. Suu, anguneqarsinnaanavianngilaq. Suu. Taava una unammineq qanoq naammassiumaarnersoq takussavarpummi. Kisianni Nagdlunguaq aamma taava I-69-imut ajugaassaguni. Aamma semifinalimut anguteqataassalluni. Kisianni Aqissiaq Nagdlunguaq, IT-79 Nagdlunguamut ajugaanikuugami taanna. Uani. Suu. Taamatut pisoqassappat. Uani gruppimi ajugaasuusinnaavoq. Aqqissiormiut sukkasuumik. Kiki. Kiki Dahl. Naatammut. Aamma maliuannaattoorpaa. Kiinnamiuk. Kiinnamiuk. Aap. Uani eqqoriarunanngitsoq. Suu. Kitsunnguami qujanartumik. Aap. I-79 periarfissarsiorpoq. Aqissiaq. Kaaleeraq. Kikimut. Kaaleeqqamut utertillugu. Sinaaniit aallartitsissapput. Tassa taanna piffissamik uani soorlu kisitsilereerput dommeri. Aatsaannguaq arsaannaavaat. Suu, tassa. Arsaq sinaaniit aallartittussanngornerata nalaani arsartunik arlalinnik taarsiinikkut aallartinniarnera ilaatigut. Suu. Taamaarunneqarsinnaasarami. Aatsaannguaq soorlu Aqissiarmiut tupatsitaalaarta. Suu. Kikkik mianersoqqussamik tunineqariaannaavoq uani takusinnaavarput. Qungasiatigut ajakkamiuk erseqqaarivikkami. Tassa mianersuuttariaqassapput taamaattut takuuk aana. Tassa mianersuuttariaqakkit. Arlaatigut kinguneqartinneqariaannaagami taamaattut. Taannaqami. Aatsaannguarluinnaq eqqaasara, mianersuuttariaqajaq. Massakkut mianersoqqussummik siullermik tunineqarpoq. Tassa. Sukataarneq ajunngilaq kisianni aamma sukataarneq taanna aqutassaagami. Suu, taamaappoq. Aammalu pisariaqarluni Aqissiarmiunut Kikki ilaa. Suu. Tassami siumut naatsorsoruminaatsunik iliuuseqaqattaarami. Suu. Ilimi periarfissarsisinnaaneranni aqqutissiuussaqataasinnaalluni. Ja. Uani IT-79-ikkut kingulliullutik attortugagaluarpaat kisianni dommeri Joshua Poulsen. IT-79 periarfissarsiorpoq. Iluatsinngikkaat Aqissiarmiut Ivan Christiansen. Tassa. Teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Takanna Kiki Dahl. Arsamik inissiiartorpoq. Nicky Petersenip iluatsinngikkaa minutsit sisamat ingerlarikatapput. Maannamut. Kisianni qularnanngitsumik sukataarluaqigami aammalu tassami nunanut allanut unammisartoqarnermi toqqarallakkaanni toqqaasoqartarmat. Suu. Arsartunik amerlangaatsiartorsuarnik malugineqartut ilagisimassagunarsivaat Kiki Dahl. Taamatut ingerlaannaruni aqqutissaa tassunga aamma ingerlariaannaavoq. Suu, taamaappoq. Ukua ullumikkut unammisut naligiiffiungaatsiartut tamarmik aamma ukua taamaassanerlutik. Suu. Tassa ullumi unamminermi siullermi B-67 Young Guns Futsalimut ajugaavoq, sisamaraarluni Young Guns pingasoraarput. Young Guns siuarsimaleraluarput tassani unamminermi. Aamma. Taamaarunneqarpallaarmat. Aamma, ai. Arsaq maternut. Qasukkortuallaamik tuttummagu. Immaqa aamma. Aamma takanunga aaneqartariaqalerluni arsaq. Immaqa ingasappallaalaarsorivara uanga mianersoqqussummik tunisineq. Kikki. Nikki Rosingimut, Kikkimut uterteqqillugu. Periarfissaqariaannaavoq. Ja, Nikki Rosingimut. Ivan Christiansen. Aammi. Aammi. Ai. Illuatungaani inissinngitsoorami Kikki. Aap. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Nikki Petersen. Måleriarsinnaavoq. Ai. Malik. Tassa. Toqqaavimmi isertingajavippaa. Joo. Ungasiakkaanit. Malik Mikaelsen periataarluarallartillugu arsaq isinngilaq. Suu. Tassa periataarnera sukkaq. Ingasappoq, Malik sukkarsuarpoq. Soorlumi ataasiinnaassagunanngitsoq annaataa. Suu. Ilimini pingaarutilerujussuuvoq aamma ippassaq IT-79 Nagdlunguamut ajugaanerani assigiinngisitseqataavoq. Suu. Sungiusaasuutigaluni arlartooqataavoq. Hans Karl Berthelsen, Kaassannguaq Zeebimut. Kaassannguamut uterteqqillugu, iluatsinngilaalli. Tassa IT-79 arsaannerani Kaassannguaq Zeeb aamma imatut isersimarujussuassaaraluarluni maannakkut taamaattoq taktikkip iluani eqqarsallaqqissorujussuugami taamaattumik paarlaasarfimmiinnarmiluunniit issiagaluarluni iligiinni pingaarutilerujussuuvoq. Hans Karl Berthelsen. Tassa sukkaq. Tassa isersimilluinnarpa. Inissikkaangamiuk aamma isimmissillaqqittarami. Målit nikiallalaarsimammata inissillualaarlugit. Siuminiittoq aallareersoq qaangeriarlugu isertinngakaseqaa. Maniitsormiorpallalaarpunga. Nathan. Nathan Møller. Kaale qamoorlugu Nathanmut uterteqqillugu. Soorlu timuallassagaa naamiilu. Tassa taakku ulorianartorujussuit. Jørgen Petermut. Jakob Thor iluatsinngikkaa. Julius Motzfeldt. Aap. Isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Minut sisamat qaangerikatannerani. Suu. Maluginagulu. Suu. Piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Hans Karl Berthelsen. Malik Mikaelsen taamatut siuaqataallattaasarpoq. Kisianni taanna akuttulaarpoq målmandi allat siuakulannermut sanilliullugu. Marco Lynge. Målit soraarsuaraluarpai. Aamma tunniuttuarpallaarnagu. Aammalu soraartussarsingajaappoq. Eqqissisuusinnarlutik sukariusaaraangamik. Suu, aallariataartaramik. Målinullu qanilleriataartarlutik. Aamma inattaqanngitsumik. René Thomsen, Hans Karl Berthelsenimut, Malik Mikaelsen. Marco Lynge. Arsaarteriarnerani. Tunnersiorpoq Marco Lynge. Aap. Immaqaana. Aap, tassa naallitallattooruneramiuk. Aap, piareernerani. Kisianni isersimaannarniarpasippoq. Aap. Arsaq immaqa apuutigalugu peqqissikkamiuk. Aap. Malik. Hans. René. Ai, René Thomsen. Teqeqquaninngaanniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. IT-79 aamma periarfissarpoq. Måli uniulaarlugit. Periarfissangaatsiarsuaq. Suu. Marco Lynge pissarsiarigaluarpaa. Målit aamma ikiallalaarsimapput. Ila, målchancepajaaq. Aap. Piareerpoq. Nicky Petersen siuariarujussuarami. Taanna ilimagissavarput Aqissiarmiut atullattaassagaa sukkasuumik. Aap. Nalerujullugu siumut. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerikatapput, Aqissiarmiut periarfissarsiorput iluatsinnagu. Nicky Rosing. Nicky Petersenimut. Uterteqqilaarlugu Ivan Christiansen. Nicky Petersen. Minutsit. Qissitilaarlugit. Uani Nikki Petersenip misilittagaqarsusaa takuarput. Eqqissitilaartarpaa ilani. Inersuaq nipaarutivikkaangami. Målini nikingassutaasoq ataasinnaavoq. Suu. Tassa qeqqa siumut qaangilaaginnarlugu. Suu. Angutitaq Brobergip isertitaa. Unammineq aallartisimatsiaannartoq. Iserteriaraluarpoq Nikki IT-79 eqqartorsimasaasa ilagisinnaalluarpaat Nikki Petersen. Inissaarujussuarmik pisariaqartitsinngilaq. Isertitseriarnissaminut. Malik Mikaelsenip periataarnerinnaanik Nikki Petersenip iserteriagaa inissilluangaasorujussuaq. Suu. Isinngeqqalaarnikuuvoq. IT-79. Ilataannguaq. Suu. Mørch. Siuatsialaaleraluarami. Qulatannguaq Titussen maannakkut aamma isersimaqataavoq nummer 20. Qulatannguaq. IT-79 periarfissarsiorpoq. Taamatulli paani tamarsuaq atorlugu. Oj. Piareerunanngilaq uani. Alaa, isertitsingajaat. Isertitseriarnissamut Niklas Sommer periarfissarsingajaavippoq arsaq sumut apuukkumaarnissaa dommerip takoqqaarami uku napisoq frisparkiusimasinnaagaluartoq kisianni IT-79 arsamik ingerlassareermat. Taannalu kisitsimmi ataatsimik. Suu. Naleqarpoq. Marluk Aqissiarmiut pissarsiarivaat. Arsaq. Arsaq. Eqquinnarneqarpoq. Malik Mikaelsen. Aajuna. Arsaq. Arsaariarnerinnaani arsaq. Assersuisut pigamiuk. Arsaq attorsimanngitsuuppagu immaqa straffiussagaluarpoq. Jakob Petersen, ai. Iluatsinngitsoq. Aap. Angajuminut. Aamma ippassaq taanna takuarput. Isiga qangattarpallaarlugu tigusinngitsoorneq. Qulatannguaq Titussen. Angutitaq Brobergimut. Ilataannguaq Mørch. Naaperiaasarnera Aqissiap sassasingaatsiarpoq. Suu. Minutsit 10 siulliit ingerlareerikatapput. Unamminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Malik Mikaelsen. Tassa uani dommeri paaniminni arsamik tigummiartoq målmandi kisitsiffigissarpaa. Aap. Qeqqa qangaagut unittarpoq. Attoqallat. Aqaguatsiarnerpoq taamaasimanngilaq. Taama målisaanniit Aqissiaq. Maani erseqqaartussaarami ilaatungaani. Aqissiarmiut isertitsigunik qiimmaallaatigissaannarsivaat. Ilaana. Isertitsissagunik. Aamma. Isiginnaartut. Ana. Nipaaginnarnavianngillat taanna pisoqassappat. Suu. Ikueqataasariaqassagunarpugut isigisaarutissagut. IT-79. Ilataannguaq Mørch. Angutitaq Brobergimut. Soqarpuani. Attorsinnaannginnami frisparkiussagami. Marloriarlugu attorneqarsinnaanngilaq. Taava frisparkimik naleqassaaq. Kikki måleriaraluarpoq kisianni uniuinnarlugu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnermi kingorna soorlu eqqissiallaqqasoq. Suu. Soorlu aamma. Unamminerup sinnerani peqataarusussaq ana. Ana. Malik Mikaelsen. Tassani aamma assiilluarpoq. Suu. Aqissiap periarfissaa annertuut marluk Malik Mikaelsenip asserluarpai. Nick Petersen. Nick Petersen. Nathan Møller. Nicky. Aallariaannaavoq aasiit. Ai. Nicky. Nicky qatiminut. Iluatsinngikkaat. Kisianni aamma arsaq tiummisuusut inissaqartitaarujussuarneq ajorput. Suu. Illugiinni taamatut imminnut pipput. Aap. Tassannguaq saqqitsissaarukka. Aap. Taanna qaqutigoorunarpoq. Suu. Taanna saqqitsissutaasinnaanngilaq. Suu. Nicky Petersen. Kiki Dahl. Ivan Christiansen. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Unikaallattuussisinnarlutik sukkatseriataassajunnarsippoq aasiit. Suu. Ai. Aana målit ajunngitsumik toqaraluarpai. Eqqissivilluni. Suu. Siuariarluni. Jørgen Kreutzmann. Tassannguaq qangatut sukkatigiunnaarsimagami. Nicky Petersen maannakkut arsamik ingerlatsivoq, minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Minutsit tassaasukka. Suu. Aatsaannguaq aallartissoriniarlugit. Aqissiarmiut periarfissarsiorput, Kikik. Qanormita. Tassa aallariatartarami taamatut. Ai. Julius Motzfeldt takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Tassannguaq Zeeb. Assiivilluni. Aamma annerusumik nukinngutissaqanngillat. Suu, siuaqqigami aamma. Aamma uani immaqa eqqarsartaatsikkut psykologiimiittorujussuuvoq. Kisianni taamatut eqqissisuussisinnarlutik tassanngaannaq pisoqartitseriataarsinnaasarput. Suu. Arsamik tigumminngitsut aallariataarsinnaapput. Aamma Kaassannguaq misilittagartorujussuugami nalunngilaa qaqugukkut piffissaq atussanerlugu. Marco Lynge. Aammi. Teqeqquaniit, aap. U-79. Arsamik aallartitsissaaq. Hans Karl Berthelsen anisimammersorpoq. Akissaqarluarpisaqalaniaasiit iserpoq. Ivanni iluatsinngikkaa. Tassa taamatut kisimiilluni arsamik ingerlassinerit nukinnik aamma atuilussinnartuusinnaapput. Suu. Kisiannili uani Aqissiarmiut assersuilluarniaqaat. Hans Karl Berthelsen iserami malunniuterikatappoq paani iluani. Malik Mikaelsenimut tunniullugu. IT-79 periarfissarsiorpoq. Ai. Kiinaatigut eqqortooramiuk. Ernuttani eqqortoorpaa. Christiansen. Joo. Joo, ernuta. Sumiorpaluutit allaat atorlugit soraluarlugu. Suu. Aap. Armi, ala. Hans Karl Berthelsen isertitsingajaappoq. Suu. IT-79-ermiut ulapippillaarnaveersaarlutik arsamik tigusigaangamik arsaq uteqattaarterusaaqqaalaartarpaat. Aarut. Aqissiarmiut ilisimalluarpaat kinaasoq. Aap. Taamaattumik kisanngaassinissani mianersuutilaartariaqassavaa. Kikkik. Naatammut. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquani taama. Anivoq. Suu. Asuatigut arsaq anivoq. Målkast. Arsaq tuarlallit ataatsikkut taanna taarserneqarput, Angutsitaq Broberg isertitsisuusoq. Aamma misiliigaluarpoq. Tassa avataani ungasiami isertitsereeramik. Suu. Misilillattaarpasippaa taamatut. Niklas Sommer, Nuka-Pia Broberg, aamma Akitaannguaq Mørch. UT-79-imi angalassimasutut maannakkut isersimatinneqarput. Team timeout. Team timeout Aqissiamit piumasarineqarpoq. Noah uani unammisut eqqarsaatigissagaanni massakkut måli ataasiinnaq isertitsissutigineqarpoq. Taanna naatsorsuutigineqarsimanerluni. Ilimagikannerpiuk taamatut pisoqarsimassinnaanissaa? Taamatut ilaatigut unamminerit naligiiffiusut isertitsisoqanngikkaluartut pissanganartullu pisimasinnaasarput. Una IT-79 periarfissarsiorujussuarnikuunngitsoq. Angutsitaq Brobergip iluatsippaa una isertitarsiulleq. Kisianni tamatuma saniatigut annertuumik IT-79 isertitseriarnissaanut periarfissarsinikuunngilaq. Anik Mikaelsenip pinautilerujuit marluk assernikuuai. Tassa ilimagereernikuuarput una unammineq pissanganarsinnaalluarpoq semifinali tamarmik anguniartussaassagamikkit. IT-79-ikkut B-67 naapikkusukkunaviarnagu. Suu. Kisianni ullumi Young Guns Futsal takutippaa aamma unamminiaraanni ilungersorujoqqaarluni. Suu. Ajugaaffigineqarsinnaallutik ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataasut. Aqissiarmiut periarfissaq iluatsinngikkaat IT-79 sukkasuumik. Naassingajakkamiuk. Aa, tassa. Fordeeleqqaalaariarlugu. Suu. Nuka-Pia Broberg. Takanna piareerpoq. Iserteriariaannarpasippaa. Suu. Iluatsinnagu. Aamma inuttaqanngitsumut. Aqissiarmiut siumut anisinnaraat arsaaffiup sinaanut. Ilataannguaq. IT-79-ermiut ukioqqortussutsikkut agguataarluaqqasupilorujussuupput. Inuusuttuarartaqarput. Kisianni aamma misilittagartoortaqarlutik 30 sinnerlugit ukiunni. Aap. Minutsit pingasut sekundit 26 amigaataapput muminnissap tungaanut. Anik Mikaelsen. Angutsitaq Broberg misiliigaluarpoq. Suu, Angutsitaq misiliillattaarpoq. Suu. Aamma iluatsereerlugu aappaqarsinnaanera. Suu. Ilimagigaanni taama misileraassappat tupinnarpallaarnavianngilaq isimmissillaqqikkamik. Suu, aatsaannguaq måleriarami uniorami qungujulaaginnarpoq. Aap. Kikki Dahl. Aajuna. Mika Rosingimut. Tunniuppaa. Qanormita. Ingerlaannaq sukkasoorujussuarmik IT-79 uterami. Sinaaniit Aqissiaq aallartitsissaaq. Teqeqquaniit Aqissiaq aamma aallartitseqqissaaq. Minutsit marluinnanngorutta Erikatapput. Suu. Ala. Alataannguaq Mørch. Periarfissarsingajaat. Singaaniittoq IT-79 aallartissussanngorpoq. Aammi. Angusilarpuugaa. Kimmo Dahlip assersuarpaa. Isersimagaangami assut arsarluartarpoq Angutitaq Broberg nummer 14, suu, IT-79-ermiuni. Aamma uani målip tungaanut arsaq ingerlasoq Nicky Petersenip asserpaa. Niklas Sommer. Malik Mikaelsenimut. Arsaq kaaviinnarpoq. Ivaani ilungersornermi arsaq pissarsiaqqippaa. Suu. Minutsit sekundit 25 amigaataapput. Mål taannartoq. Mål nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Suu. Taamatut ingerlaannarniaruni mumereernermi pissangatitsilaavissarniarunarput. Suu. Ilataannguaq Mørch. Soorlu aamma Niklas Sommerimut. Timiti atortorujussuanngussavat immikkoortup aappaani. Ilimanartuinnarpoq taanna. Nicky Petersen. Naatammut. Aap, naatat. Qaangipallaleraluarpaa. Iluatsinnaguli. Qanoq pisoqalerneranik Malik Mikaelsen assut naatsorsuillaqqittarami. Suu. Kaaleeraq Pavia iluatsinnagu. Malik Mikaelsen, IT-79. Hans Karl Berthelsen. Iserpoq arsarneq. Arsartuarlutik ataatsikkut. Maannakkut isertinneqarput aamma IT-79-imut isumalioriusinnaavoq muminnermi målinik marlunnik siuaqqalersinnaagunik. Maanna minutsit ataaseq sekundit 15-it amigaataapput. Aamma illuatungaani Aqissiarmiut isertitseriataarsinnaagunik naligiilerlutillu. Aana. Aarit. Periarfissarujussuaq. 100% chance. Aqissiarmiut pissarsiarigaluarpaat. Kaaleeraq Pavia Lyberth. Periarfissarsilluaraluarmat. Suu. Marco Lynge. Aap, Nicky Petersen. Angumeqqalaaraa. Ai. IT-79-imut tioqqikkaat. Sekundit 40. Utersiarsinnaavaa. Ai. Aamma iluatsippallaarnagu. Sekundit 30 sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Hans Karl Berthelsen. Malimmut. Sekundit 25 uani sekundit ingerlanerunissaa, ai, aana. Periarfissarujussuaq. Joorut. Hans Karl Eliasen iserami. Suu, tassa. Taama sunniuteqartigivoq. Suu. Aana. Aamma. Ai. Taak. Joo, marluk. 100% Isersimaneq minutsit marluk immaqa. Suu. Isernerani minutsit marluk taakkua pisoqarfiupallaleraluarput. Suu. Chancillu marluk. Suu. 1 sekund. Taamaalillutik mumipput. IT-79 ataaseraarpoq. Angutitaq Broberg. Arsarfiup qeqqa siumut qaangilaaginnarlugu. Ungasissusilimminngaanniit inissilluaqalugu isertitaa maannamut uani unamminermi isertitatuaagallarpoq. Muminnermi minutsit 15 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit upingaarlalaarpugut.